MLA minister ho tuni meeting nei khompi dingin hung tauvin ahi. Chi chu phem tile. Tangkhul songko hon. Chule, esan mai le hon na. Songko ko na. Amahon eiho thil hin pu jouse akham u. Thil ahal lha u. Ahivanga chu eiho ding mong mong a me cha chi lou na. Ahile hon Jiribam la kilhapi kit chu mo dinga. Na. Tujan duty na bol le nom nasa u na. Anom e, nom e. Anom e na. Pha e, pi le pon tho ta pang jing vo na. Kipa me. Ole, ole. Tabe, Sangkai. Sangkai ko ta na. Ko ba tabe. Kino chla. Ha? Lam kino chla. Am sal tai, ulang pa tai ka bian wa. Ichi ulang wa. Tuhin, chi gari dia hin. Anchang themkhat ahin puh dan ahin, chuchu Tangkhul ho a kisat le, amaho BSF ho gari ahin, chi BSF ho neh le chah ahin kipuh u le kilom in. Kikelna te ahi a le vang chun, songko te ahi a le vang chun, kilhadoh lou ding ahin. Ahivanga hi i gelkhoh ding pen ka mipite ho jouse ka ti nom na hi. Adeh deh in. I kinah sang uva chu, i kinel, i kinel uva, i kinel uva, i kinah sang uva, eiho kitomo na, i kiheilhah sang uvin. Asot tah jongle, lunglen keng uvin tin, kinah a, eiho le eiho kiboi louna diu joh in, na, lungsao keng uvin tin, adeh deh in thohhat ute, mipi ho. Nikhat jong i tho jou ji pouvin. Achom khat jong i tou jou ji pouvin. Tunia genthei i tho a, i tou nau, nikhat ni ni hapta khat genthei na ho hi. Khonunga sao tah ding lamkai hon agel jeh a chu i tho a, i genthei u hin. Dharna jong pung khat jong tou jou pouvin. Nikhat jong strike bol jou pouvin. Hijeh a hi min ei jal u hi. Hichun, kim kisa pou hitin, chol kisa pou hitin, i gam le nam dinga pang ahin. I panna thei chan a chu, atou thei ho i tou diu, lamkai lhai thei lunggel thon gel in tin, akihou ho kihou in tin, hijongle lamkai ho jong hi alhosa ahitan. Mo oi mo mo behseh pou te. Amaho jong, mihem ahi nalai u chun. Lungsatna le lunghanbaina ho, kolalna jong. Cha hi. Ba ho dang. Tua kom dong Sangkai village na. Hung kibol on na hi. Thanop man, eltol man hi poi na. Chi chu phem tile. Tangkhul songko hon. Chule, esan mai le ho na. Songko ko na. Amahon eiho thil hin pu jouse akham u. Thil ahal lha u. Ahivanga chu eiho ding mong mong a me cha chi lou na. Ahile hon Jiribam la kilhapi kit chu mo dinga. Tua chu eiho lah a hi anchang jong kg a 60 bai na super fine. Kg a sel khat ahi. Aban kit le. Even aman tami ti taute, eva cho di kimu lou te. Tabang condition lai a hi middle class ho ti taute na. Sum le pai nisa kilo cho dia ni le sa ding ha ta cho. Tia cho. Khat le ni phat chom na dinga chun le chun. Bol da thei chu na. Mipi nan chu um chu la. Khosung ang tua nisa ni le cha kilo cho chu ipi ni ni tam na. So ja chu kithang tua ma hung king ngai bol na. Di na tuni hi. Violence kidei poi thing thing a sei dinga chu na. Di mong mong e. Tuni mipi ding. Equal justice na. Chu hian ka ti chu. Tuni mipi ding gelkhohna jal a na. Tuni hi. Tuni jat chan ni te. Ni nga chan na ta. Tuni economic blockade ni nga channa chu ahitan. Tu hi nute hon pon tho ta in. Duty bol jing nalai ve. Pon tho mong mong ve nute ho. Ichan a hi effective hung hi de ham. Thil kibol vang chu, kan ponte ahilou le, imacha phachom ponte tina vang chu umlou ding ahin, thil khat vang chu phachom teitei ding ahin, ibol popo uva ahile, lampi khat vang chu um ding ahi. Tuhin, phai langa konin, minister hung tauvin ahi. Phailang a kon in MLA minister ho tuni meeting nei khompi dingin hung tauvin ahi. Tua hi meeting thupi tah hung kinei ding ahi. Ipi ti hung kikeu ding ham ti chu update hung kibol ding ahi. Chulai hi CM pan an sol ahin, CM pa in meeting dinga an sol ahin, tua hi Sangkai mun a hi kihouna hung kinei ding ahi. ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯔꯣꯅꯦ? ꯍꯥ? ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ? ꯂꯪꯉꯛꯑꯣ, ꯂꯪꯉꯛ, ꯂꯪꯉꯛ꯫ Bol te hi ve mo he. Hello. Hi. Hi. Nom sa na ba tuni blockade he? Nom e, nom e. Phai, phai na. Tuni blockade bol je ba he. Tua hi Phailang a kon a hi MLA minister ho hung duai tai o. Phai, phai. Gari check kibol pet ta hi. Gari ang jouse tai check kibol jing ke hi. Aban ban check ta ban. Next one is check ding ngai chu. Tuni meeting chu kichai in, tua hi among kile doi tauve. Tua hi Phailang chu doi te. MLA teni meeting kichai phat in Phailang jon dingin kipat doh tauve na. Tujan hi, lai mun a hi, kivaipoh kit dan hi. Ipi mi na mo? Na po tho mo ve. Mipi hi jat le ding no na boipi uva na. Tua hi mipi hi. Oi vat ab. Um ding kahi tauvin. Hiche hin Sangkai nute ho chunga kipa thu sangtah kiphong e. Nangho panlahna jal a hi na. Nangho jal a hi duty po hi lal louva. Hoiva sehna hi kim ding ahitai. Bora, bora, kong pura kai bu e. Tua hi. He pa ti dam, he u ti dam na. Ama hi, agon han lai a ama hi Kung Fu Master na hi hin. Tunia hi Sangkai vangkho mun a duty kibol ahi. Rehearsal an bol ahi. Acha. Acha. Nasa mong mong e. Hung tang o. Iti tang. Ngai lu tang o. Kitha lo. Koma kitha ngam mai hi ve. Nasa mong mong na lai o. Po khe na lai bo. Double six Hindustan number chu na. Aja chu, tu kum, aja chu thi lou lai ding na. Khal phat phat ding na. Tujan duty bol ho hi ve. Tujan nute duty bol ho hi ve. Wan tho ta mo hi gam nam ngailutna jal a pang ahi ve. Ama ang gamla go ngailutna jal a ama ang lum tho jing he. Jingkah le mit sal pe be kong ke tho ro diu he. Mu jong kimu lou re he. Pon tho mong mong ve. Nute ho. Numa su thi mu tam ka te he. Ha? Kita sei lo le te. Hai na. Tujan duty na bol le nom na sa u na. Anom e, nom e. Anom e na. Pha e, pi le pon tho ta pang jing ko na. Ole, ole. Dal me he. Dal me le ironba ho na. Tuni hi Eco blockade ni gup chan nai tan. Nute ho jong pon tho tan pan. Ana jing nalai ve na hi. Ma hi nute lamkai nu hin. Mo si si. Asat to anom hi be jing e. Tai ni sanu ya tai pan kilai te. Tuni sat chana sama mo ai ta. Banga nute ai phun chilo a. Pang jing ahi din. Pasat mong mong ve. Ang hi, lhang sunga da mi poimo ta hin. Tu chung ban kibolna jong ma hi pan sa ta la hi. Pa hi ka dalha diu hoi ta in nute ho. Bara duty tran la ho. Pon tho ta nang pan diu hoi mai e. Pa hi bungpi lhang ho sia kitol diu hoi tai in langa. Hung pon tho vo na. Pon tho ven lang, ma thei thei man ta ve no.